Faatalofa atu i lau Susuga Tavai, malo foi le soifua manuia, malo le usu i lenei aso fou ma lenei vaiaso foi o le a tatou galulue ai. Malo faafetai le tautua mai lena vaega o le tatou galuega la amataga o lenei vaiaso. Sa talanoa nei le polokalame Malu o le Taeao, se tala faaauau foi le sa o tamā i se tamā i le motu tele i Salafai. E mafai ona e tau faalautele le vaega faamolemole. Ia, masalo na o tala ia ua tatou maua i luga o fesootaiga televavave, aua e faatoa maua lelei faamatalaga o mea nei mai leoleo. Male. Ma foi la sa fai le aso sa o tamā o leoleo lakou ia o la foi e aso malolo matou tala a. Pe o tatou foi lele maua i tala foi maua mai isi. Ia, aemaise lava mea nei o le fetufaaiga o tala i luga o le api o foliga aua e vave tele. A o le tulaga lena i le faalavelave lena e tulai mai i le tatou motu i Savaii, o lea e faapea mai ia isi lipoti, o le i'a lea na paulia i gataifale o le afioaga o Asaga, o le Aso Toonai, ia, oo mai loa ananafi, ai pe ua amata, ua tafea ese le, aveese le i'a mai i ina, tafea mai loa sau i gataifale o le nuu tuaoi lea o Lano, lea la e O si tama talavou la lea e faapea lea sa fai lana galuega fesoasoani e alu e tau aveese atu i tai ia le i'a. Ah, le i'a lea o le manua, aua o le manua le tau o tatou o i'a ia tama foi ia kupuga. Ah, mo dolphins. Ah. Ia, lea la e pei e foliga mai i lau faitau atu i ai ma lau fesootai atu foi i nisi la e latou te silafia le tala o le mea lenei. E i ai manua o le i'a sa faapena ona tafe ma le toto i le sami ma ua manogi foi. Ia, e faigata la aua e faaeteetegata tulaga na aua o tatou iloa mea nei o malie, ia e faapena ona ona sosogi i mea nei ma faapena ona fiaai ai. Ia lea la e foliga mai o lea e aafia atu ai ma si tama talavou lea sa agai e tau fai se galuega alofa e tau aveese mamao atu i tai le i'a paulia lea. Ia, lea e tupu mai ai le faalavelave lea. Ia, tatou momoli lava faamaisega foi i aiga. Aua o faalavelave faapea mai, e sao lava e tatou te moe ma manu ae sau mala e atiae e le iloa e se isi. Malie lava, malie. O le tulaga foi lenei ona o lea e tupu tonu mai foi ia o le aso sa o tama i le atunuu. Ia, aemaise foi o se tama talavou lea e aafia ai le soifua. Ia, o pei o sa'u na faasoa atu tavai e tusa o le mataupu lea ua ta amata ai. Malo, faafetai tele mo le faamalamalamaina o nai vaega ia faamolemole lau Afioga Galumalemana. Lelei ta faaauau i le tulaga o i ai le fautuaga a le Komisi foi lea Suesue Faiga Palota. Tulaga lea o le mafai ona palota atu matou ia i fafo e aunoa ma le o atu i totonu o Samoa i aso faiga palota a le atunuu faamolemole Galumalemana. Ia, aua o le tasi lea o a foi, o manulauti sa finau ai le Vaega foi Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Sao lelei. O le mataupu lenei o le palota mai o tatou lea, aua o la e mafai ona outou palota mai, ia a o le tulaga faigata, o le omai i Samoa e lesitala ma palota ai. E tilotilo foi le itu tau tamaoaiga aua leaga e le taugofie mo mea o pasese, feoai ai i vaalele. Ae pei e faigofie le alaala i ina ma fai mai ai le palota e pei lava ona fai foi i isi atunuu i o latou tagatanuu la e nonofo i isi atunuu o le lalolagi. Ia, a o lea la aumai i le lau faitau atu i ai i le lipoti lea a le Komisi Suesue, i le faatalatalanoaina o tagata o le tatou atunuu ia sa faasavali ai le galuega i nuu ma afioaga o itumalo, e toatele, o le e faapea mai e toatele, e le o aumaia ni pasene foi lenei pe fia pasene o tagata ia e manatu e le talafeagai le palota mai fafo o tatou tagata. A o lea foi e aumai le latou fautuaga, o lea e fua i e latou vaavaai i fuainumera ma faamaumauga o tusigaigoa a Niu Sila ma Ausetalia. O Niu Sila la i lana tusigaigoa i le 2018, lea e faapea mai e 182,000. A o le numera lena e 182,000 o tagata e i ai o latou piitaga Samoa, o le 55,512 o i latou sa soifua ma fananau i Samoa. Sau le tusigaigoa a Ausetalia i le 2016, 75,777 tagata e i ai pito Samoa, ae i lena aofaiga, 24,017 tagata na soifua ma ola ae i Samoa. O le tuufaatasiga la o tagata Samoa lea na fananau i le tatou atunuu, e fuafua lea, tusa e 79,000, a fua la i ai e le Komisi Suesue i le aofaiga o tagata ia na palota i le palota mulimuli i 2021, 98,860. Na e fua le tuaofaiga o tagata nei e i piitaga i Samoa ma whanau Samoa mai tusigaigoa na e lua, 79,000. E vavalalata a fuainumera ia. O lona uiga e tulai mai ai pei e i ai se popolega o le Komisi Suesue e le latou silasila i ai. Ae ia silafia foi e le tatou atunuu, e le faapea o le mutaaga lea o le mataupu lea. Aua o le Komisi Suesue ia, sa fai le latou suesuega e fua i finagalo ma manatu o tagata sa avatu. Ona fua ai lea i luga o le latou fautuaga. A o le fautuaga lea, e ave i totonu o le Palemene lea e le i talanoaina le lipoti a le Komisi Suesue. O i ina la e aumai ai le faaiuga. Ae silasila foi i le tulaga lea i le palota lenei o tagata sa tou mai fafo. E alu alu lava, po o le a le taunuuga e oo i ai, e oo lava ina fai e le Kapeneta ma le Faigamalo se faaiuga. Ia aemaise o le Faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi lea sa faia le anavatau lea i le palota mai fafo o tatou tagata. O lona uiga i lau vaavaai i ai, e oo ina lilifa ina fai se faaiuga a le Malo o i ai nei, e tatala loa e amata ona palota mai e ia o le tatou atunuu i fafo pe a faapea o se finagalo faapena e oo i ai. Ae tatau lava ona laolao muamua fautuaga ia ua aumai e le Komisi Suesue, tai pei la o le mataupu lea i le palota mai fafo o tatou tagata i totonu o le Palemene, aua e tatau ona ave i le Palemene e fai ai se finagalo o le Palemene. Ia pe tapa foi se 2/3 e saili i ai po o fea e lilifa i ai le finagalo o le Palemene i le mataupu lea i le le palota mai fafo ae omai i inei e palota ai, ia po o le faatino mai fafo o le palota. Aua ou te vaavaai atu foi i luga o upega tafailagi ina ua alu atu foi ia faasalalauga foi i le fautuaga lea aemaise ai le palota lea o tatou tagata mai fafo. Ua i ai foi finagalo ua siisii. Ia a o mea nei, na o fautuaga. Fautuaga ia e ave i ai i totonu, ia ona o le Palemene la e faia le faaiuga. Galuemalemana maua le faaiuga o lena vaiaso tumutumu o le atunuu i tuuga paopao, ia ua matuai faatumulia ai ma faletalimalo i Samoa se matua manaia le vaega. Ioe, e i ai ia lau tapenaga foi sa tau fai e isi faatasiga foi e fai mai se aoaoga i inei sa tuu e fai i le masina, le masina fou, o Setema. A ua saili atu ni avanoa i faletalimalo, ua leai ma se avanoa, aemaise lava faletalimalo le taulaga leaga e fai faamoemoe i inei i le taulaga. E, aua a omai tagata o nonofo i faletalimalo la i tua, e fai lava si mamao. Seiloga e ola ave la le aoaoga e fai ai i ina ma nonofo ai. Ae o le tulaga ia lea e fua atu i ai 27, 28 atunuu ia e auai i le tuuga valo paopao lea. E fai lava si toatele. Ia o lona uiga e matua alu uma ai ia avanoa foi o potu i faletalimalo. Ma ua maua la pe faapea o lea e matala le faletalimalo foi lea o le tatou faletalimalo lea o Aki's resort lea i taulaga, aua e le o matala le faletalimalo lena. Na ou te vaai la ua toe fai galuega e toe faafou uma le faletalimalo. Ae ana faapea la e matala lena aua e fai si tele o potu, ou te iloa pe maua se avanoa o isi tagata la e fia saili avanoa mai i latou fuafuaga foi i aoaoga ma fonotaga e fai mai i le tatou atunuu. A o le tulaga lena e i ai le faamoemoe lea i le tuuga vaa paopao lea, o lea na tatala i le faaiuga o le vaiaso, ia ua tumutumu ai lava le taulaga foi i Apia ma le tatou atunuu. O le a se tulaga ma lau silasila ane i talosaga nofo mau i Niu Sila, ua maua ua alu i luga le fuainumera o tagata talosaga nofo mau i Niu Sila? Ia, o lea ua faaopoopo mai e le tou faigamalo foi e Niu Sila ia avanoa talosaga e nofo mau. Ona o lea sa misi isi tausaga foi lea o le Koviti. Ia, lea la e faaopoopo le 550 i le 1,100 masani o avanoa talosaga. Lea la e maua ai le fuainumera lea e 1,650. Lea la sa amata mai le faaopoopoga lea i le ina ua faatoa toe tatala ia talosaga nofo mau i le tausaga lea na tea nei. Ia, o lea ua faaauau i le tausaga lenei, le iloa pe talosia e faaauau i le tausaga fou. Ae o le tulaga lena e vaavaai atu foi i suiga ia ua aumai i fuainumera o tatou lava tagata i inei i Samoa e talosaga i le nofo mau i Niu Sila. Aua o lea ua tatala le masina atoa lenei e tapunia foi talosaga i le faaiuga o Aokuso. Ia, a o le tulaga lea e le i maua mai i le Ofisa foi o Femalagaaiga a Niu Sila, po o a faamaumauga sa i ai ia talosaga na ave i le tausaga na tea nei, pe fia ni talosaga na ave i totonu. Ia, ae pe fia foi talosaga ua foi, ua faamanuiaina. Aua o le tele lava o talosaga lea e fai i tausaga taitasi, e le taitai maua le aofaiga e 1,100. Lea foi la sa faapea ai pe i ai se avanoa foi lea e fetuunai, maua ai se avanoa foi o nai a tatou tagata foi ia ua ova aso i Niu Sila e fai ai le talosaga ae faatumu ai avanoa ia, a. Ia po o tatou tagata foi ia o atu e galuega faavaitaimi pe a faapea e ono i ai se avanoa e talosaga ai, ia. A o le tulaga lena, e faigata foi i le outou Malo ona fai se fuafuaga faapena. A o le tulaga lena e 250 lea e i ai nei le faaopoopoga, a. Ia o le, o le, o le, o le tulaga lava ia masani, ia e faaopoopo lava le numera o talosaga. Ae pule lava Niu Sila pe fia talosaga e talia. Ae sao. Lelei. Tatou tala amata mai Samoa lau tautua mo le atunuu, a nisi o tala ua e tapena i ai faamolemole. O lea ua manaomia e le Vodafone le lagolago a le Malo i le latou sailiga foi o se tamaitai e fai ma sui o Samoa i le tauvaga lea o le Miss Global Samoa. Tauvaga lea faamoemoe fai ia Novema i ina i Vietnam. O matua faanoanoa foi le Aso Sa o tama i lo tatou atunuu e pei foi ona i ai le tala faavauvau mai Salafai se tasi o tama talavou faapena ona aafia le soifua i le faalavelave sa ta talanoa ai. O lea ua o isi a tatou tala amata o le vaiaso, ia e toafa tamaitai faiaoga o le tatou Iunivesite Aoao o Samoa ua faapena ona faaee i ai ia tofiga lenei o le polofesa. E le o se tofiga mauagofie a. Ia o tala i taaloga i tatou tuugavaa alo faava-o-Malo lea ua amata i le aso. Ia ma nai tala foi mai le Faamasinoga e amata ai le vaiaso fou. Malo, faafetai lau Afioga Galumalemana. Ia, lelei, ae le i tuua le tatou polokalame, o toa lelei mai le tau i Samoa i le amataga o lenei vaiaso. Ia, sauaga po le tala mai le tau lea ua faaleaoga uma lava ia, e leai ni fautuaga foi ma ni lapataiga mo Samoa i uiga o le tau. A, ia, a lea Setema, o lea Aukuso, ia, tatou agai atu foi ia Setema, ia, lea ua tatou savaivai atu foi i masina masani lava e aafia ai le tatou atunuu i uiga faaletonu o le tau. Ae mo le aso lava ia ma lenei vaiaso o lau vaavaai atu i ai, leai o lea e manaia le tau i le tatou atunuu. Lau Afioga Galumalemana, faafetai tele mo lenei taeao, manuia faiva amata o le vaiaso. Ia, faapena foi lena itu o le tatou galuega. Le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipi o Tagavaia ma le tautua mai lena vaega o le tatou galuega. O lena foi ua avatu a tatou tala o le a faalautele i lana tautua.